see my screen now then? Yes. Sunila, you're unmuted. I guess she's not around. Let's start. गतकक्षायाः किञ्चित् पुनरावर्तनं कुर्मः. स्वराणां भेदाः अथवा विभागाः. प्रत्येकं स्वरस्य आदौ ह्रस्वदीर्घप्लुतै प्लुतरूपेण त्रेधा विभागः, पुनः उदात्तानुदात्तस्वरितरूपेण, ततश्च अनुनासिक अननुनासिकरूपेण आहत्य अष्टादशस्वराः सम्भवन्ति. अकारस्य अष्टादश प्रभेदाः एवम् इकार उकार ऋकारयोः. द्विवर्णस्य तु द्वादशैव भेदाः तस्य दीर्घाभावात्, एचामपि द्वादशैव भेदाः तेषां ह्रस्वाभावात् इति विज्ञाय एवं विभागे सति सवर्णसंज्ञा सर्वेषां विहिता. तेन सूत्रेण तुल्यास्य प्रयत्नं सवर्णम् इति सूत्रं सवर्णसंज्ञां विदधाति. सवर्ण इस् अ संज्ञा विच् इस् गिवन् टु ए पेर् आफ् लेटर्स् विच् हाव् द सेम् स्थान एण्ड् सेम् प्रयत्न. तुल्य आस्य प्रयत्न, आस्य आस्यं नाम स्थानं, वर्णोत्पत्तिस्थानं, तच्च प्रयत्नश्च. येषाम् अथवा ययोः तुल्यं भवति तौ परस्परं सवर्णसंज्ञो भवतः. तर्हि वर्णोत्पत्तिस्थानानि कानि इति चेत् उक्तं दीक्षितैः अपुहविसर्जनीयानां कण्ठः इत्यादिना वर्णोत्पत्तिस्थानानि, ततश्च प्रयत्नः. प्रयत्नः द्विधा भवति, आभ्यन्तरप्रयत्नः बाह्यप्रयत्नः. आभ्यन्तरप्रयत्नः चतुर्धा, स्पृष्ट ईषत्स्पृष्ट विवृतसंवृतभेदात्. एवं ताल्वादिस्थानम् आभ्यन्तरप्रयत्नश्च द्वयोः वर्णयोः समानं भवति चेत् तौ वर्णौ परस्परं सवर्णौ भवतः इति सिद्धान्तः. तत्रैव अभ्यन्तरप्रयत्ने संवृत्तप्रयत्नविषये पूर्वत्र सिद्धम् इति सूत्रविषये अपि किञ्चित् पठितम्. किन्तु इदानीं पुनः आगत्य प्रयत्नः द्विधा इत्युक्त्वा आभ्यन्तरप्रयत्नाः के इति उक्तं, बाह्यप्रयत्नाः के इति इदानीं प्रश्नः. तदा सति बाह्यप्रयत्नस्तु एकादशधा इति उच्यते. सर्वेषां समीपे पुस्तकमस्ति इति मन्ये, कौमुद्याः मूलं, तत्र पूर्वत्रा सिद्धम् इति सूत्रानन्तरं बाह्यप्रयत्नस्तु एकादशधा इति आरभ्यते. बाह्यप्रयत्नाः आभ्यन्तरप्रयत्नाः चतुर्धा, बाह्यप्रयत्नास्तु एकादशधा सन्ति. के एकादश प्रयत्नाः इति चेत् विवारः, संवारः, श्वासः, नादः, घोषः, अघोषः, अल्पप्राणः, महाप्राणः, उदात्तः, अनुदात्तः, स्वरितः इति एकादश बाह्यप्रयत्नाः. विवारः, संवारः, दिस् एक्चुलि देर् आर् 11 बाह्यप्रयत्नास्. Among those, the first eight, they are broken into something like a pair of opposites. Vivara and Samvara, Shvasa, Nada, Aghosha, Ghosha, Alpaprana, Mahaprana. They are all opposites, as in no particular letter will have both Vivara and Samvara. It is always between two groups. Tatrapi, Vivaraha, Shvasaha, Aghoshaha, iti ekasya varna samuhasya, Samvaraha, Nadaha, Ghoshaha, iti aparasya varna samuhasya. प्रयत्नः, एते प्रयत्नाः केषां वर्णानां भवति इति वक्तुं कारिका उल्लिखिता दीक्षितैः. कारिकास् आर् सम् श्लोकास् विच् आर् जनरलि टेकन् फ्रम् सम् अदर् ग्रन्थास् आर् सम्टैम्स् कम्पोस्ड् बै दीक्षितर् हिम्सेल्फ् विच् विल् गिव् इन् अ नट्शेल् वाट् एवर् इस् द टापिक्. सो वी हेव् अ कारिका हियर्, टु कारिकास् विच् गिव् द स्प्लिट् अप् आफ् Bahya Prayatnas and which are the Varnas which, to which these Bahya Prayatnas apply. Okay. Does Kalivaradamji have a question?
Maybe he just said namaskara, let's say. Oh, okay. Okay. Huh. So the karika, I'll just tell and please repeat. Khayam yama khayah kahpau. Visargashara evacha. Ete shvasanu pradana. Abhushashcha vibrinvate. Kanthamanyetu ghoshasyuhu. Samvritanada bhaginaha. Ayugma varna yamaga. Yarashcha alpasa vasmitaha. कारिकायाः छेदः एवं खयाम यमाः खयः कहपौ विसर्गः शरः एव च एते श्वासानुप्रदानाः अघोषाश्च विवृण्वते कण्ठम् अन्येत्तु घोषाः स्युः संवृताः नादभागिनः अयुग्माः वर्णयमगाः यणश्च अल्पासवः स्मृताः खयां यमाः खै खै इति कश्चन प्रत्याहारः गतकक्षायां प्रत्याहाराः अधीताः तत्र पश्यामश्चेत् खै इति खप छठ थ चट तव कपै इति खै प्रत्याहारेण सङ्गृहीताः वर्णाः वर्गाणां प्रथमद्वितीयवर्णाः ख फ छठ थ जट त कप प्रत्येकं वर्गस्य वर्गीयव्यञ्जनेषु पञ्चानामपि वर्गाणां प्रथमाक्षरं द्वितीयाक्षरं च खै इति प्रत्याहारेण सङ्गृह्यते खयां यमाः यमः नाम कः इति अग्रे एव दीक्षितैरेव उच्यते वर्गेषु आद्यानां चतुर्णां पञ्चमे पदे मध्ये यमो नाम पूर्वसदृशो वर्णः प्रातिशाख्ये प्रसिद्धः वर्गेषु नाम कवर्ग चवर्ग टवर्ग तवर्ग पवर्गेषु आद्यानां चतुर्णां क ख ग घ इति कवर्गस्य आदौ चत्वारः वर्णाः एतेषां वर्णानां पञ्चमे पदे पञ्चमाक्षरे नाम अनुनासिकेषु ञमङणन इत्येतेषु पदेषु मध्ये नाम वर्गस्य आद्यचतुर्थाक्षतुर्षु कश्चनाक्षर कश्चन वर्णः तथा पञ्चमवर्णः इत्यनयोः मध्ये यमः नाम पूर्वसदृशः वर्णः प्रातिशाख्ये प्रसिद्धः यमाः इति वेदेषु एव दृश्यमानाः वर्णविशेषाः यमवर्णाः लौकिकसंस्कृते न विद्यन्ते वैदिकसंस्कृते एव श्रूयन्ते प्रातिशाख्ये प्रातिशाख्यं नाम वेदानां व्याकरणसदृशं प्रत्येकं वेदशाखायाः किञ्चित् व्याकरणमेव भवति तदेव प्रातिशाख्यम् इति उच्यते तत्र प्रातिशाख्येषु प्रसिद्धाः यमाः नाम वर्णाः कः यमः नाम कः इति चेत् वर्गेषु आद्यानां चतुर्णां पञ्चमे परे मध्ये कश्चन वर्णः वर्णस्य आगमः भवति सः यमः इत्युच्यते पूर्वसदृशः वर्णः सः तत्र पूर्ववर्णसदृशः भवति किन्तु यमानाम् अनुस्वारस्थानम् इति शिक्षायाम् उच्यते Yama is a very special varna which is found only in the Vedas. Okay. So what happens is in the Vedas, whenever the first four letters, any of the first four letters of any varga is followed by the fifth letter of a varga, then in between those two, there is a new letter which is formed, which is called Yama. That Yama is said to be similar to the previous letter. That is one of the first four letters. But the sthana of Yama is said to be Anuswara. Varnopatti sthana is, Nasika. The sthana of Yamas along with Anuswara is said to be Nasika. So that is a Yama. Examples are given by Ichita. Palikni jakhnatuhu agnihi ghananti. Do not ask me how exactly to pronounce these letters in the Vedas. But if you see there, palikni, you have a kakara, which is the kavargasya prathama varnaha,
तस्य नकारे परे नकारः पञ्चमवर्णः अनुनासिकः. पलिक्नि इत्यत्र सः मध्ये दृश्यमानः वर्णः यमः. एवमेव चक्नतुः इत्यत्र खकारस्य नकारे परे मध्ये खकारसदृशः वर्णः यमः. अग्निः घ्नन्ति इत्येवं चत्वारः यमाः. एतेषां प्रथमवर्णत्वयमः, द्वितीयवर्णत्वयमः, तृतीयवर्णत्वयमः, एवं चतुर्थवर्णत्वयमः इति यमाः चत्वारः. ककारस्य वा चकारस्य वा वर्गस्य प्रथमाक्षरस्य पञ्चमाक्षरे परे मध्ये यः वर्णः दृश्यते सः प्रथमवर्णत्वयमः. वर्गस्य वर्गाणां द्वितीयाक्षरस्य पञ्चमाक्षरे परे यः वर्णः दृश्यते सः द्वितीयवर्णत्वयमः. तृतीयाक्षरस्य पञ्चमाक्षरे परे मध्ये दृश्यमानः तृतीयवर्णत्वयमः. एवं चतुर्थाक्षरस्य पञ्चमाक्षरे परे मध्ये दृश्यमानः चतुर्थवर्णत्वयमः इति यमाः चतुर्धा सन्ति. इदानीं पूर्वत्र किम् उक्तं, खयां यमाः खैवर्णानाम् इत्युक्ते प्रथम तथा द्वितीयवर्णयोः ये यमाः सन्ति अर्थात् प्रथमवर्णत्वयमाः द्वितीयवर्णत्वयमाः एतेषां खयः. खयः नाम तदेव वर्गाणां प्रथमद्वितीयाक्षरं प्रथमद्वितीयाक्षरे अः कौ अः क इति जिह्वामूलीयः, प इति उपध्मानीयः. एत विसर्गः शरः, शर् इति अपरः प्रत्याहारः, शर् शर् सर् त्रयाणां वर्णानां शर् इति प्रत्याहारः. एतेषां सर्वेषां वर्णानां खयां यमाः नाम प्रथमद्वितीयवर्णत्रयमाः. खयः वर्गाणां प्रथमद्वितीयाक्षराणि, कः कः पौ जिह्वामूलीय उपध्मानीयौ, विसर्गः शश स एतेषां वर्णानाम् एते श्वासानुप्रदाना एतेषां श्वासप्रयत्नः. बाह्यप्रयत्नेषु विवारसंवारः श्वासः इत्यस्ति. श्वासः अघोषाश्च विवृण्वते, अघोषाः कण्ठं विवृण्वते अर्थात् विवृतप्रय विवारप्रयत्नवन्तः. दीस् लेटर्स् वाट् एवर् द लेटर्स् वेर् लिस्टेड् हियर्. What were the letters? Khayam yamaha. The yamas of the first and second letters of the varga. Khayaha, which is the first and second letters of the varga. Kahpau, jihvamuliya, upadhmaniya, visarga, shar, shar, sar. For all these letters, there is a set of prayatnas which are applying. That set is vivara, shvasa, aghosha. All the letters which were listed in this category have these three vahya prayatnas. Vivara, Shvasa and Ghosha. These prayatnas go as a set. Always any varna in this category will have these three as the bahya prayatnas. Vivara, Shvasa and Ghosha. Anyetu, other than these, whatever were left, what was left? The yamas of the third and fourth letter, third, fourth and fifth letter of the varnas and anuswara. For these letters, the vahya prayatna is ghosha, samrita, samvara, nada and ghosha. So basically you have two sets of letters. One set has the vahya prayatnas called vivara, shvasa and aghosha, whereas the other set has the vahya prayatnas called samvara, nada and ghosha. Okay. If you put it, to put it very concisely, as in leaving out the yamas and all, if you look at those of you who have the Tattva Bodhini commentary, the edition which I am using, as I told you, is the one published by Motilal Banarsidas, which has both Balamanorama and Tattva Bodhini. In page 21, if it is this book, it is page 21, down the last three lines of Tattva Bodhini, the last three lines in the page, yes, Kharaha Vivaraha Shvasaha Aghoshashta. Concisely, this is what it says. Khar. Khar is kha pha cha tha tha cha ta ta kha pha sha sha sa. For these vyanjanas, it is vivara, shvasa and aghosha prayatna. All these letters have three vahya prayatnas applying to them called vivara, shvasa and aghosha. Hashaha,
Hush is from Hayavara Lan Nyamangananam Svathai Hadhatash Jabagada Dash. So it is Hayavarala Nyamanganana Jabagadatha Jabagadatha. For all these letters, it is Samvaraha Nagaha Ghoshascha. Samvara, Naga and Ghosha. This is what Khar and Hush is. One of the major classifications which we use very frequently in grammar. Khar is what is popularly known as the Karkasha Vyanjanani, and Hush is what we call usually as the Mridu Vyanjanani. So for Karkasha Vyanjanas, that is Khar, which includes the first and second letters of each Varga, and Shashasa. For these letters, you have Vivara, Shwasa, Aghosha. For Mridu Vyanjanas, which is the third, fourth and fifth letter of each Varga, and Haya Varala. For these letters, we have Samvara, Naga and Ghosha. That takes care of six Bahya Prayatnas. Vivaraha, Samvaraha, Shwasaha, Nagaha, Ghoshaha, Ghoshaha. Next is Alpapranaha, Mahapranaha. So the Karika says, Ayugma Varanayamaga Yanashta Alpasavasmataha. Alpasavaha. Asuhu is Pranaha. So Alpasavaha means Alpapranaha. Ke Alpapranaha? Ayugmaha Varga Yamagaha. Ayugmaha. Yugma is even. Ayugmaha is odd. The odd numbered letters of each Varga. That is the first, third and fifth letters of each Varga. Varganam Prathama Tritiya Panchamaksharani. Tatha Varga Yamagaha. Tesham Yamaha. Prathama Varnatvayamaha. Tritiya Varnatvayamaha. Yanascha. Yan. Yavara La. Ete chatvaraha varanaha. Ete sarve alpapranaha. Anyeta mahapranaha. Varganam prathama tritiya panchamaksharani tesham yamaha yanascha alpapranaha. Varganam dvitiya chaturthaksharani tesham yamaha ityate mahapranaha. Punaha tatva bodhinyam pashyamashchet kharaha vivaraha shvasaha akhoshashta Khashah samvara nada koshashta varganam prathama tritiya panchamaha yanashta alpapranaha varganam dvitiya chaturthau shalashta shal shasha saha ityate mahapranaha iti sangraha tadeva yat tatovinyam hikam tadeva karikayam apuchyate khayam yamaha khayah kahau visargashara evacha ete Vasanupradana Aghoshashtra Vidvinvate Kanthamanyetu Ghoshasyuhu Samrata Nadabhaginaha Ayugma Vargayamaga Yanashtalpasavasvataha Tasyeva Punaha Vivaranam Vargeshu Adhyanam Chaturunam Panchame Pare Madhye Yamonama Purvasadrisho Varanaha Pratishakhe Prasiddhaha Palikni Chakhnatuhu Agnihi Khnanti Ityatra Kramena Kakh Gaghebhyah Pare Tat Sadrasha Eva Yamaha Tatra Varganam Prathama Dvitiyaha Khayaha Karikayaha Vivaranam. He is explaining each term of the Karika. He explained what is Yama. Now he says Varganam Prathama Dvitiyaha Khayaha Tatha Tesham Eva Yamaha Vihvamuliya Upadhvaniyo Visargaha Shashasashta Itte Tesham Vivaraha Shvasaha Aghoshascha. All these letters have the prayatnas called Vivara, Shvasa and Aghosha. Anyesham tu Samvaraha Nadaha Ghoshascha. Anyesham nama Varganam Tritiya Chaturtha Panchamanam Tesham Yamanam Yaralava Ityetesham Yaralavaha Ityetesham Samvaraha Nadaha Ghoshascha Prayatnaha. Varganam Prathama Tritiya Panchamaha Prathama Tritiya Yamau Yaralavashta Alpapranaha Anye Mahapranaha Ityarthaha Iti Vahya Prayatnaha Ekadasha Vahya Prayatnaha Santi Tatra Vivara Samvara Shvaso Nado Ghosho Ghosho Alpaprano Mahapranaha Iti Jatam Udattaha Anudattaha Svaritaha Etetu Gyataha Eva Asmabhihi Svaranam Acham, Svaranam, Ete Prayatnaha Sambhavanti, Udattaha, Anugattaha, Svaritaha, Iti. Evam, Ekadasha Vahya Prayatnaha.
कहाँ उपयोग है तेषाम, वेयर डू वी नीड और वेयर डू वी यूज दिस बाह्य प्रयत्न, बिकॉज द सवर्ण संज्ञा तुल्यस्य प्रयत्नम सवर्णम इति सूत्रे ताल्वादिस्थानम आभ्यंतर प्रयत्नश्च इति उक्तम्। ययोः वर्णयोः आभ्यंतर प्रयत्नस्य तौल्यमस्ति, तौ वर्णौ परस्परं सवर्णौ भवतः इति। बाह्य प्रयत्नस्य तु तत्र उपयोगः नास्ति, सवर्णसंज्ञायां बाह्यप्रयत्नः न उपयुज्यते, केवलम् आभ्यन्तरप्रयत्नानामेव उपयोगः। तर्हि बाह्यप्रयत्नानाम् उपयोगः कुत्र इति चेत्, बाह्यप्रयत्नाश्च यद्यपि सवर्णसंज्ञाम् अनुपयुक्ताः तथापि आन्तरतम्यपरीक्षायाम् उपयोक्ष्यन्ते इति बोध्यम्। आन्तरतम्यपरीक्षा इति वाचनम् अस्ति। यदा सन्धौ आदेशाः क्रियन्ते तदा स्थाने अन्तरतमः इति किञ्चन सूत्रमस्ति। यदा आदेशः क्रियते सः आदेशः स्थानः, यस्य स्थाने आदेशः क्रियते सः स्थानी, यः आदिश्यते सः आदेशः। आदेशः सर्वदा स्थानिना अत्यन्तं सदृशः स्यात् इति साधारणनियमः। आदेश वेनेवर् यु रिप्लेस् A with B, you should choose B in such a way that B is closest to A in whatever way is possible. Okay, that is what we call antaratamya. Antaratamya means closeness, closeness among letters. So how do you determine closeness is a question. In when you are doing that, you use this these features called the bahya prayat. I'll just show you an example of how you actually use this bahya prayatnas. Tad hitam iti asti. Can you see my screen now? Yes, it's clear. So tad hitam इति अस्ति एकं रूपम्। इदानीम् एवं सति संहितायां सत्यां झयोहोऽन्यतरस्याम् इति एकं सूत्रमस्ति। झयः परस्य हस्य, झै वर्णः, झै झभै कपै पर्यन्तम्, अर्थात् वर्गाणां इति सूत्रार्थः। पूर्वसवर्णः, पूर्वः कः? दकारः। दकारस्य सवर्णः हकारस्य आदेशो भवति इति सूत्रार्थः। दकारस्य सवर्णाः के इति प्रश्नः। केन सूत्रेण सवर्णसंज्ञा? तुल्यास्य प्रयत्नं सवर्णम्, तुल्य आस्य प्रयत्नं, स्थानं प्रयत्नश्च समानं भवति चेत् सः सवर्णः भवति। दकारस्य किं स्थानम् इति चेत् सूत्रेषु अस्ति ऋतुलसानां दन्ताः। अतः लृ तु, तु नाम तवर्गः, त् थ् ल् थ् नु, लृ तु लस् ऋतुलसानां दन्ताः। अतः दन्तस्थानं, दन्ताः येषां स्थानं भवति ते वर्णाः एते, लृ लृकारः, त् थ् द् ध् न् लस्। तुल्य आस्य प्रयत्नः, एतेषां प्रयत्नः अपि द्रष्टव्यः सवर्णसंज्ञानिर्धारणार्थम्। लृकारस्य कः प्रयत्नः, आभ्यन्तरप्रयत्नः चेत् स्पृष्टं प्रयत्नं स्पर्शानाम्, ईषत् स्पृष्टम् अन्तस्थानां, विवृतम् ऊष्मणां, स्वराणां च। स्वराणाम् अर्थात् लृकारस्य, लृकारः स्वरः, तस्मात् तस्य विवृतः प्रयत्नः। त थ द ध न इत्येतेषां पृष्ठप्रयत्नः, कादयो मामसानाः स्पर्शाः, ककारादारभ्य मकारपर्यन्तं स्पर्शप्रयत्नः। लकारस्य विवृतः प्रयत्नः, त थ द ध न इत्येतेषां
उत्कृष्टः प्रयत्नः लकार लकारस्य ईषत् स्पृष्टम् अन्तःस्थानम् इत्यस्ति लकारः अन्तःस्था इति कथ्यते यवरल इत्येतेषाम् अन्तःस्थाः इति नाम तस्मात् लकारस्य ईषत् स्पृष्टः प्रयत्नः ऊष्मणां स्वराणां च विवृतः प्रयत्नः तस्मात् सकारस्यापि विवृतः प्रयत्नः सकारः ऊष्मवर्णः य र ल व इत्येते अन्तस्थाः श ष स ह इत्येते ऊष्माणः तस्मात् लकारस्य सकारस्य च विवृतः प्रयत्नः लकारस्य ईषत् स्पृष्टः प्रयत्नः त थ द ध न इत्येतेषां स्पृष्टः प्रयत्नः इदानीं एषु वर्णेषु दकारस्य पूर्ववर्णस्य दकारस्य सवर्णाः के स्थानं प्रयत्नः इत्युभयं समानं भवति चेदेव सवर्णः लकारस्य स्थानं भिन्नं तस्मात् सः सवर्णः न भवति लकारस्यापि प्रयत्नः भिन्नः क्षम्यतां स्थानं नास्ति प्रयत्नः भिन्नः तस्मात् लकारोऽपि सवर्णः नास्ति सकारस्यापि प्रयत्नं भिन्नं तस्मात् सोऽपि सवर्णः नास्ति तस्मात् दकारस्य इदानीं सवर्णाः भवन्ति त थ द ध न explain a bit tadhitam is a rupa where it says whenever hakara is preceded by a jai varna purva savarna is the adesha for hakara purva savarna means one of dakara savarnas will be an adesha for hakara we have to check out which for that first step is to find out which are the savarnas of dakara what is the savarna samya sutra tell you that any two varnas will be savarna only if both sthana and prayatna are the same so you take all varnas which have the same sthana as dakara ritu lasanam dantaha so you get ru tatha dadhana la lu and su as the same sthana as dakara but among them if you take the same prayatna since lakara and sakara have vivrita prayatna you can eliminate them since lakara has ishat sprishta prayatna you can also eliminate lakara You are left with five letters, which is th, th, d, dh, n. Now, you have to decide which do you use as an adesha for hakara. All of these are savarnas. All of them have the same sthana and same prayatna. So, how do you decide? You cannot put five letters in the place of one letter. There is only one letter which can be an adesha for hakara. Now, you use bahya. This is called antaratamya pariksha. What are you trying to do you are trying to find out one letter among these which is the closest to the and her you are doing this as an adesha to hakara so you have to choose one which is the closest to hakara for now you have to list out the prayatnas bahya prayatnas now if you have hakara what are the bahya prayatnas which are there for hakara in the under which category does hakara fall we studied two categories here the first was khar and the next was hash if it was khar if hakara belongs to khar you have vivara shvasa adghosha if it belongs to hash you have samvara nada ghosha as is obvious it belongs to hash haya vara it starts from ha because it is hash the prayatnas are samvara nada kosha now which among these five have the same prayatnas as samvara nada kosha they are those which belong to the same category as hash which is hayavarat lan nyamangananam jabhai ghadadash jabagadadash so the third fourth and fifth letters of each varga are in the same category as hash So you have d, dh, and n, which have the same bahya prayatna, which is samvara nada ghosha. By this, you have eliminated th and th. Thakarasya thakarasya cha bhinnaha bahya prayatna, vivaraha shvasaha ghosha. Tasmat te adeshaha bhavitum na arhanti. Idani dakara dhakara nakaraha, trayaha santi varnaha. Now again, you have a choice between three letters d, dh, n.
You eliminated 2 and 3 because of they vary in their Bahya Prayatna and you are left with 3. Now again you check, does Hakara have any other Bahya Prayatna? You see that it says Varganam Dvitiya Chaturthau Shalashta Mahapranaha Shasha Saha. All of them have another Bahya Prayatna called Mahaprana. Right? So now if you come to this set, Dhuna, you find that there is only one letter which is Mahaprana, which is Dhakara. Vargana Prathama Tritiya Panchamaha. The first, third and fifth letters of each Varga are Alpapranas. Second and fourth letters are Mahapranas. So now, from starting from 5 plus 3, 8 letters, Lirtu Lasanam Dantaha, you are now narrowed it down to one letter which is Dha. So in Tadhitam, the Adesha for Hakara will be Dha. That is how you get the Rupa Tadhitam. Everywhere, using this logic, if you have to do an Adesha for Hakara, Apurva Savarna for Hakara, you get the fourth letter of the Varga's Adesha, Vagharihi. If you have Vag plus Harihi, again the fourth letter of the Varga is the Adesha and you get it as Vagharihi. This is what you call it as Antaratamya Pariksha, to check the closest letter to be the Adesha. And in such a case, you will need to use what we call as Bahya Prayatnas. Bahya Prayatnascha Yadyapi Savarna Samyayam Anupayuktaha Tathapi Antaratamya Parikshayam Upayokshyante Iti Bodhyam. Iti Bahya Prayatnasya Vishayaha. Bahya Prayatnaha Ekadashanha Bhavanti. Vivaraha Samvaraha Shvasaha Nadaha Koshaha Akoshaha Alpapranaha Mahapranaha उदात्तोऽनुदात्तस्वरितश्चेति. इदानीं पूर्वमेव आभ्यन्तरप्रयत्नविषये स्पृष्टं प्रयतनं स्पर्शानाम् ईषत् स्पृष्टम् अन्तःस्थानां विवृतम् ऊष्मणाम् इत्यादिरीत्या उक्तम्. अन्तःस्थाः नाम के, ऊष्माणः नाम के इति न उक्तं दीक्षितैः. इदानीम् उच्यते कादयो मामसानाः स्पर्शाः ककारादारभ्य मकारपर्यन्तम् साम्प्रदायिकवर्णमालापाठे कखदघङ चचझझञ इत्यादि पाठे ककारादारभ्य मकारपर्यन्तम् अर्थात् सर्वाणि वर्गीयव्यञ्जनानि स्पर्शाक्षराणि इति उच्यन्ते. यरलवाः अन्तस्थाः, अन्तस्थवर्णाः नाम य ऋ ल व. शशसहाः ऊष्माणः. अजः स्वराः, अच् इति प्रत्याहारस्थाः वर्णाः स्वराः इति कथ्यन्ते. कःप इति तपाभ्यां प्राक् अर्धविसर्गसदृशौ जिह्वामूलीय उपध्वानीयौ. जिह्वामूलीयः नाम ककारखकारयोः प्राक् अर्धविसर्गसदृशः. तद्दिने एव उक्तं चैत्रः कः इत्युक्ते सः अह्क इति अर्धविसर्गसदृशः वर्णः, सः जिह्वामूलीयः. अन्तःपुरम् इति पकारात् पूर्वमुच्यते चेत् कप इति कपाभ्यां प्रामूलीय उपध्व प्रयुज्य स्वरा स्वरा परे भवन्ति अनुस्वार विसर्गो भवतः अनुस्वार विसर्गो इति स्थान यत्न विवेकः. तुल्यास्य प्रयत्नं सवर्णम् इत्यत्र यत् आरब्धं स्थानं प्रयत्नश्चेति इदानीं समाप्यते. किं किम् उक्तं तत्र? स्थानं, वर्णोत्पत्ति स्थानानि कानि, प्रयत्नाः आभ्यन्तर प्रयत्नः द्विधा, आभ्यन्तरः बाह्यश्चेति तत्र आभ्यन्तरप्रयत्नः कः, आभ्यन्तरप्रयत्नाः के, बाह्यप्रयत्नाश्च के इति एतावता उक्तं दीक्षितैः. कश्चन प्रश्नः. ओ लॉर्ड, can't you hear me? Samyaji, we just lost you for about 10 seconds. Oh, okay, not much then. Oh, where was I? Could you hear? As in, I just summed up saying it's all, that is all he said about sthana and yatna.
we started this whole prakarana with Tulyasya Prayatnam Savarnam, where he said Tulya Asya Prayatna. So we had to define what is Asya and what is Prayatna. Asya refers to the Varnopatti Sthanani, and now generally Prayatnas are of two kinds, Abhyantara and Bahya. So we have now studied what are the Abhyantara Prayatnas, what are the Bahya Prayatnas. This ends the topic of Sthana and Yatna. Does anybody have any doubts in this? This is Kardik. I just have a question. This Kaumudi says Swaras and the Ushmanas, they have the same Vivruta Prayatna. So, how do they become Savarnas because of that? Yeah, exactly. So that is what we'll answer next. Because the Laghu Kaumudi has five prayatnas. Yeah. Abhyantara prayatnas. It lists an Ishan Vrata prayatna, but the Kaumudi. So that is what we are going into next. Okay. Thanks. Yeah. Any other questions? Sambhara and Vivara in the Bhakya Prayatna, are they in any way related to Samvrita and Vivrita Prayatna, which is the Abhyantara? No, actually the Bhakya Prayatnas and Abhyantara Prayatnas are different, but they are similar sounding names. Sambhara and Vivara. Vivara means that which is open, and Samvara defined as any. Which I have seen so far, except if you want definitions of Samvara and the Bhasha, etc., I'll have to look into the Bhasha and see if there is. Currently, they are just categories of letters. So there is no relation specific between the Samvrita of the Abhyantara Prayatna and the Samvara here. Thank you. Okay. Swamiji, this is Kalvesh here. Okay. Can you explain us further the name, the Abhyantara and Bahya? Sorry? The name itself, the Abhyantara Prayatna and Bahya Prayatna, why are they called Abhyantara and why are they called Bahya? So, Abhyantara Prayatna and Bahya Prayatna. Abhyantara here refers to the first. When Nageshwar Bhatta explains this prakriya of how the varnas are generated, the Abhyantara prayatnas are the prayatnas which happen within the mouth parts, as in each varnopatti sthana, the prayatna which is required, which is exerted to produce that varna is called an Abhyantara prayatna. After the varna is generated, there are some changes which happen, such as he says gala vivara. That is why it is called vivara. The part, there is the rushing of the air through some parts, some open parts or closed parts. There are some changes which happen after the varnotpatti outside the actual mouth parts. That is why it is called bahya. Bahya here refers to the bahya of the asya. Asya is the varnotpatti sthanani, the actual sthanas where the varnotpatti takes place. The effort which is put in that place, in that sthana, is called abhyantara, within that sthana. And anything which is outside that sthana is called bahya. It is the abhyantara prayatna which is exerted first, and then it gives rise to the bahya prayatna. Thank you. I guess there's a problem with my audio today. Sound seems to be breaking. But if that is it, can we move on?
Any other questions? No more, Samir. Okay. Idani. Tulyasya prayatnam savarnam. Iti sutraya. Yayohu varnayohu athava yesham varnanam sthanam prayatnasya samanam bhavati. Te varnaha savarnaha bhavanti iti uktam. क्वचित् इत्युक्ते ऋकार ऋकारयोः विषये ऋकारः अस्ति ऋकारश्च अस्ति. उदाहरणार्थं कश्चन प्रयोगः अस्ति होत्र ऋकारः इति. अत्र अस्माभिः सवर्णदीर्घः अपेक्षते यथा होत्र ऋकारः कश्चन प्रयोगः. अत्र अस्माभिः सन्धौ कृते ऋकारस्य दीर्घः आदेशतया अपेक्षते. प्रयोगे अस्ति दीर्घऋकारः आदेशः भवति होतृकारः. केन सूत्रेण इति चेत् अकसवर्णे दीर्घः इति सूत्रेण दीर्घः अपेक्षते. अकः सवर्णे परे दीर्घः. अकः नाम अ इ उ ऋ इत्येतेषां वर्णानां सवर्णे अचि परे दीर्घः आदेशः भवति इति सूत्रार्थः. अत्र ऋकारः अस्ति ऋकारस्य ऋकारश्च अस्ति अनयोः सावर्ण्यम् अस्ति वा इति प्रश्नः. सावर्ण्यं तु नास्ति यतः ऋकारस्य ऋटलसानां मूर्धा इत्यनेन मूर्धास्थानं, ऋकारस्य तु ऋटलसानां दन्ताः इत्यनेन दन्ताः स्थानं. स्थाने साम्यं नास्ति इत्यतः ऋकारऋकारयोः सावर्ण्यं नास्ति किन्तु सावर्ण्यम् अपेक्ष्यते. तस्मात् वार्तिककारैः वार्तिकमेकं रचितमस्ति ऋ वर्णयोः मिथः सावर्ण्यं वाच्यम् इत्येतत् वार्तिकम्. ऋकारऋकारयोः परस्परं सावर्ण्यं वक्तव्यम्. यद्यपि तुल्यास्य प्रयत्नं सवर्णम् इति नियमेन न प्राप्नोति तथापि विशेषतः एतयोः वर्णयोः सावर्ण्यं वक्तव्यं भवति इति इदं वार्तिकम्. अनेन वार्तिकेन ऋकारऋकारयोः सावर्ण्यमस्ति. सावर्ण्ये सति अकः सवर्णे अचिपरे दीर्घः आदेशः स्यात् इत्यनेन सवर्णदीर्घे सति होतृकारः इति रूपं सिद्ध्यति. सो दिस् इस् एड् आन् एन् अडिशन् टु द रूल् आफ् पाणिनि. अकार्डिङ्ग् टु पाणिनीस् रूल् यु विल् नाट् गेट् सावर्ण्य फार् ऋकार एण्ड् ऋकार, बट् देर् आर् मेनि केसेस् वेर् वि नीड् Savarnya between these two. For example, in the case where Akasavarnya Dirkha, you need a Dirkha Adesha when Rukara is followed by Rukara, which you will not get from the Sutra because of Sthana difference, they are not Savarnas of each other. So the Vartikakara says, along with Tulyasya Prayatna, you add saying Rukara Rukara Yohu Parasparam Savarnya Masti. Because of this Vartikakara Vachanam, we have savarnya for rikara and rikara. Iti savarna samya vidhanam. Idanim yatha tadaiva kartika mahabhagen prushtam. Vivratam ushmanam swaranam cha. Ityanena swaranam ushmavaranam cha vivrataha prayatnaha. Ityuktaha. Idanim akaraha asti hakarascha asti. Akarasya kim sthanam? अकुह विसर्जनीयानां कण्ठः इत्यनेन कण्ठः स्थानम्. हकारस्यापि तेनैव कण्ठः एव स्थानम्. उभयोरपि कण्ठः इति स्थानं समानम्. विवृतप्रयत्नः इत्युक्तत्वात् आभ्यन्तरप्रयत्नः अपि समानः. तथा सति तुल्यास्य प्रयत्नं सवर्णम् इत्यनेन परस्परं सवर्णसंज्ञा भवति. एवं न केवलम् अकारहकारयोः किन्तु इकारषकारयोः ऋकारषकारयोः ऋकारसकारयोश्च परस्परं सावर्ण्यं प्राप्नोति. तुल्यास्य प्रयत्नं सवर्णम् इत्युक्ते एतयोः वर्णयोः परस्परं सावर्ण्यं प्राप्नोति. तदेव उक्तं दीक्षितैः अकारहकारयोः इकारषकारयोः ऋकारषकारयोः ऋकारसकारयोश्च मिथः सावर्ण्ये प्राप्ते. मिथः नाम परस्परं सावर्ण्यं प्राप्नोति. तथा सति पाणिनिना अपरं सूत्रं रचितमस्ति नाज्झलौ इति. नाज्झलौ इति
Savarna Samya Nisherha Sutra. Achalav is a sutra which prevents Savarna Samya between certain letters. The simple breaking up of the sutra is Na Achalav. Okay, there are two ways of actually breaking this. For now, let's see, Na Achalav equals Na Achalav. Achaha Nama Swaraha, Halaha Nama Vyanjanani. Svaranam Vyanjananam cha Parasparam Savaranyam Na Bhavati. It is Utrattha. The Swaras and Vyanjanas will not get Savaranya for each other. Since you have in all these four sets where we had a problem, you see that one is a Swara and the other is a Vyanjana. So Panini says clearly, if among a pair of letters one is a Swara and one is a Vyanjana, you will not get Savarna Samya. Nadchalav iti sutrathe, there is one part in the beginning which says Akara Sahitaha Ach Ach. Leave that. For now the sutrartha is Ach Cha Hal Cha Ityetav Mithas Savarnav Nastaha. Ach and Hal will not be Savarna for each other in any case. Means for in any Savarna Samya you can have Savarnya either for two Vyanjanas or for two Swaras. Acham Madhye Gayohu Achohu Parasparam Savarnyam Bhavitum Arhati. Gayohu Halohu Savarnyam Bhavitum Arhati. Hindu Ajaha Halashta Parasparam Savarnyam Nabhavati. Tena Dadhi Ityasya Harati Sheetalam Shashtam Sandram Ityeteshu Pareshu Yanadikam Na. Dadhi Harati Ityasti. Yari Idam Sutram Nasit. If there were not Nachalav, then Ikara and Hakara. The Hakara, or if you say Dadhi and Sheetala, this is a better example. If you have Ikara and Shakara are Savarnas of each other, then Akasavarna Dirghaha ityanena atra Savarna Dirghaha Syat iti apatihi. If there was not Nachalav, then from the Sutra Tulyasya Prayatnam Savarnam, Ikara and Shakara would have been Savarnas of each other. Because Tulya Asya Prayatna, Ichu Yashanam Talu ityanena Ubhayoho Api Talu Sthanam, Evameva Vivrita Mushmanam Saranam Chaityanena Ubhayor Api Vivritaha Prayatna, Tasmat Savarna Samyayam Satyam, Akasavarne Dirghaha Iti Atra Savarna Dirghaha Patihi. There should have been Savarna Dirgha here. That is why Panini says Nadjalo. Ach and Hal will not be Savarnas of each other. Similarly, if you have Dadhi and Harati, if Hakara was a Savarna of Akara, just like if you had Dadhi and Atra, you would do Iko Yanachi. Asavarne Achi Pare Yanadesha. Similarly, with Dadhi and Harati also, you would have got Yanadesha. Dadhi Harati, Dadhi Sheetalam, Dadhi Shashtham, and Dadhi plus Sandram. So in Dadhi plus Sheetalam, Savarna Dirghasya Apattihi. Ikara Shakara Yoho Parasparam Savarnyam Yadi Abhavishyat, Tarhi Atra Savarna Dirghaha Abhavishyat. Dadhi Harati Ityatra Yanapattihi. Dadhi Shashtham Ityatrapi Yanadeshasya Apattihi. Dadhi Sandram Ityatrapi Yanadeshasya Apattihi. Idanim Nabhavati. Kimartham Nabhavati. Svaranam Vyanjananam cha Parasparam Savarnyam Nasti. Iti Panina Uktam. Kena Sutrena Nadjhalav. Nadjhalav. Ach Hal. Acham Halam cha Parasparam Savarnyam Nasti. Iti Uktatvat. Eshu Sthaleshu Yanadikam. Yanma Savarna Dirgha Sandhirva Nabhavati. Iti Samanyataha Sutrartha. There are lots of things in Nadjhalav. For this, let me just answer the question which Kartik asked. This is the way of Sutrakara solves the problem. When you say Tulyasya Prayatnam Savaranam, you have the possibility of getting Savarna Samya between Aha, Isha, these four sets. Akara Hakara, Ikara Shakara, Rukara Shakara and Rukara Sakara. So the Sutrakara solves it by saying Nadjhalav. The Ach and Hal
will not be Savaranas of each other. That is, the problem is same. The problem is that you get Savarnya for these pairs of letters. The Sutrakara solves it in a different way and the Bhashyakara solves it in a different way. How the Sutrakara solves it is, he tells that Ach and Hal are not Savaranas for each other. The Bhashyakara tells that this Sutra is not needed. Nachalav iti Sutram na apekshate. Kim tarhi Bhashyakara mate abhyantara prayatnaha panchatha. The Bhashyakara says the abhyantara prayatna is of five types, not four. What are the five types? Sprishtam prayatanam sparshanam, ishat sprishtam antasthanam, vivritam ushmanam swaranam cha. In that place, he splits it. What he does is, he splits the prayatnas into five. Sprishta, Ishat Sprishta, Ishat Vivrita, Vivrita and Samrita. And he says, this Ishat Vivrita, he assigns the Ishat Vivrita prayatna to the Ushma Varanas. Shasha Saha now get a prayatna which is called Ishat Vivrita. And only the Swaras get Vivrita prayatna. When you do this, there is no possibility of them getting the Savarnya Samya because there is no Samana Prayatna. Tulya Prayatna Bhava Deva Savarna Samya na Prapnoti. Sutrakara Mate Tulyasya Prayatnam Savarnam Chattvaraha Abhyantara Prayatna Ishat Vivrita Prayatna Nasti Sprishta Ishat Sprishta Vivrita Samrita Iti Chattvaraha Abhyantara Prayatna Swaranam Ushmanam Ubhayesham Api Vivrita Prayatna Samana prayatnatvata tulyasya prayatnam savarnam ityanena savarna samya prapnoti tada najjalau ityukva sutrakara nivarayati. Bhashyakara matetu pancha prayatnaha santi. Sprishta, ishat sprishta, ishat vivrata, vivrata samrata iti. Ushma varnana, ishat vivrata prayatnaha, swarana, vivrata prayatnaha. Prayatna bhedat tulyasya prayatnatva bhavat savarna samya nabhavatyava. Tasmat Nachalav iti sutram napekshate. Bhashyakara says the sutra Nachalav is not needed. By splitting the prayatna into five, he solves the problem of akara and hakara getting savarna. Dikshitar in Siddhanta Kaumudi has followed the sutrakara. So he says four prayatnas and includes the sutra Nachalav. In the Laghu Siddhanta Kaumudi, Varadaraja has taken Bhashyakara's mata. He says five prayatnas and he does not include Nachalav. Is that clear? Kartik? Yes, Swamiji, thanks. Idanim Nachalav iti sutrena acham halamcha parasparam savanyam nishiddham. In tasmin vishaye itopi vaktavyam asti agrim kakshayam pashyamah. अस्य विषये कोऽपि सन्देहः अस्ति चेत् पृच्छताम्. No questions? I don't see anything. Pratik raised his hand. Hari Om. Kashana Prashnaha. Sahanama Dadhi Adhikam Harati Ityatra Ganapati Bhavati Bhavatya Uktam. Dadhi Harati Ityatra Harati. हा श्रूयते दधि अधिकं हरति इत्यत्र यणापत्तिः भवति इति भवत्या उक्तं किल दधि हरति इत्यत्र अधिकम् इति नास्ति दधि हरति इत्यत्र हरति सत्यं तर्हि दधि इत्यत्र इकारः अस्ति किल अनन्तरं हरति इत्यत्र हकारः एतयोः द्वयोः वर्णयोः कश्चन सन्धिः भवति नाम तत्र यणसन्धिः भवति इति वक्तुं शक्यते वा सत्यं यदि इकार अत्र का आपत्तिः यदि नाच्छलौ इति सूत्रं नास्ति
तदा अकार हकारयोः सावर्ण्यम् अस्ति. सावर्ण्यम् अस्ति चेत् यथा दधि अत्र इत्यत्र यण्सन्धिः भवति, अकारे परे ईकारस्य यण्सन्धिः भवति, तथा हकारे परे अपि यण्सन्धिः स्यात् इति आपत्तिः. कयोः द्वयोः वर्णयोः? इकार हकारयोः. इकार हकारयोः एवम् एवं. किन्तु यण्सन्धेः यत् सूत्रमस्ति इको यण् अचि इति, तर्हि तत्र इकः स्थाने यण् भवति यदा अच् अग्रे भवति न वा? सत्यं. सावर्ण्यम् अस्ति तर्हि हकारः अपि अच् भवेत् इति अग्रिम कक्षायां तदेव उच्यते. हकारस्य अपि अच्त्वं स्यात् इति. एवम् एवम् अस्तु, तावदेव, धन्यवादः. अन्ये प्रश्नाः? अस्तु, अग्रिमकक्ष्या बुधवासरे 8 वादने. सर्वेषां मङ्गलश्लोकं वदामः. येनाक्षरसमां नायम् अधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः. वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्. मुनित्रयं नमस्कृत्य तदुक्तीः परिभाव्य च वैयाकरणसिद्धान्तकौमुदीयं विरच्यते.